Stoi na stacji lokomotywa. Ciężka, ogromna, pod niej spływa tłusta oliwa. Stoi i sapie, dych i dmucha. Zaraz za niego jej brzucha bucha. Jak gorąco, jak gorąco, jak gorąco. I pełno ludzi w każdym wagonie, a w jednej krowy, a w drugim konie. A w trzecim siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą tłuste kiełbasy. A czwarty wagon pełen bananów. A w piątym stoi 6 fortepianów. W szóstym armata, o jaka wielka! Pod każdym kołem żelazna belka. W siódmym dębowie, stoły i szafy. W ósmym słon, niedźwiedź i 2 żyrafy. W dziewiątym same tłuczone świnie. W 10 kufry, paki i skrzynie. W 10 kufry, paki i skrzynie. Nagle gwizd, nagle świst, para buch, koła w ruch. Najpierw powoli, jak żółw ociężale, ruszyła maszyna po szynach ospałe, szarpnęła wagony i ciągnie wozołem. Kręci się koło za kołem i biegu przyspiesza, i gna coraz prędzej, i dudni, i stuka, łomocie i pędzi. A dokąd na wprost? Po torze przez most, przez góry, przez tunel, przez pola, przez las. Spieszy, by zdążyć na czas. Tak tu turkunce i puka i stuka, to tak, to gładko, tak lekko, tak toczy się tak. Jak gdyby to była chwileczka nie stali. Nie ciężka maszyna, zżajana, zdyszana, lecz fraszka, igraszka, zabawka blaszana. Skądże to, jakże to, czemu tak gra? A co to tak pcha? Że pędzi, że wali, że puka, buch. To para gorąca, prawiła do ruchu. To para składła rurami do tłoków, a tłoki kołami ruszają po bokom. I gnają, pchają, i pociąg się toczy. Para te tłoki, się toczy i toczy. Tak to.
glavni prostor. Delali smo en teden, tega zares na tej funkciji, imeli smo različne delavnice, različnih teh veščin in potem smo to celo predstavo, nekaj od 20 minut dolgo, predelu približno dnevu in pol, 2 let. Tako da... Dnevu in pol, 2 let. To vse.